dagi ɣer wahil n Radyu n Tizi Wezzu. Anda ma tebɣum sellem-aɣ-id, ad teddum yid-neɣ di tcerɛit, tadwilt n ddin n tcerɛit i d-tuɣalen ar ɣur-wen akka yal lǧemɛa si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbya ara d-yilin i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen ara d-neṭṭef ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Aql-aɣ dagi i lmendad i wakken ad neṭṭef isawalen-nwen, ɣer Sliman ay yilin i lmendad ɣer-wen, Racid yid-wen ɣer usawaḍ. Ad neqqim lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbya. Lxir, mreḥba yes-k. Salam ɛlikum. Ad neqqim yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Ad neṭṭef isawalen imezwura, ar deqqal ad nexdem tiririt srid i kunwi, i kunemti, dima i d-iseqsayen ama ɣef temsal n ddin neɣ n ddunit. Sɛiɣ asiwel amenzu sɣur Naɛima. Naɛima, lxir, mreḥba. Lxir fell-awen, lxir fell-ak a Ccix Burbya. Axir lɛafiya, axir. Nettraǧu tadwilt-ik s ccuq deg wass n lǧemɛa. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix, nḥemmel-ik ayen din. Ad kem-iḥemmel Rebbi, ncallah. A Ccix, sɛiɣ sin iseqsiyen. Anɛam, amezwaru. Nekkini d taxeddamt, ttẓallaɣ, kkreɣ ṣṣbeḥ ad ẓalleɣ lefjer, mi ṭhur akked laṣer, a Ccix, ur tent-id-ttewṣaleɣ ara. Ttewṣaleɣ teqrib d lmeɣreb ma d-kecmeɣ s axxam. Umbeɛd ma selleɣ kra lfatawa, a Ccix, bac ad temlileḍ ṭhur akked laṣer, ilaq ara. Alors que je suis obligée, mačči d axeddim, mačči d, zemreɣ ad ẓalleɣ deg uxeddim. Naɛam, aseqsi wis sin. Avec ma nsel kra lfatawa, des fois ça nous décourage, sinon, puisque ad ẓalleɣ lmeɣreb, ad n-tejmaɛ akk akkenni, des fois ikeččem-iyi akka ccek deg yiman-iw. Naɛam, aseqsi wis sin. Tura Ccix, ini-d amek ad xedmeɣ di leɛnayt-ik. Aseqsi wis sin, ɣef lɛefw ɛinda lmeqdira, a Ccix. Creḥ-iyi-d lḥadit-agi, ad k-iḍlem yiwen, ad s-teɛfuḍ, umbeɛd ad k-iḍlem la deuxième fois. Iwɛer ciṭṭaḥ bac ad s-teɛfuḍ. Avec lḥadit-agi n Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, est-ce que lahu lɛalaqa deg wannect-agi neɣ ala? Yerbeḥ a Naɛima, tanemmirt. Tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt ar deqqal s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nabila, lxir. Axir, axir fell-awen. Merḥba yes-m. Anɛam a Nabila, aql-ikem-id akked Ccix, ma tebɣiḍ ad testeqsiḍ kra. Yerbeḥ, axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a Ccix, ma teggalleḍ, zeɛma ad d-tiniḍ tukeffart ɣef lḥaǧa. Nekki sɛiɣ lmal deg uxxam, après gguleɣ fell-asen, zeɛma nniɣ-as ad tɛeddi lɛid, ad ten-zzenzeɣ, mucu mazal qedceɣ fell-asen. Nniɣ-d tukeffart, est-ce que zeɛma ad uẓumeɣ 60 yum neɣ ad uẓumeɣ kan 3 eyyam? Yerbeḥ. D wagi kan i d aseqsi-nnem, après, neɣ? Tagi ma teggalleḍ diɣ yimi n ḥanut, ad teggalleḍ, après tuɣaleḍ lɛebd-nni. Acu diɣ i d lvinus? Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt a Nabila, qqim-d yid-neɣ i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen. Zuhra, lxir? Zuhra. Allô. Lxir a Zuhra. Xir. Mreḥba, aql-ikem-id srid di tedwilt tcerɛit d ddin, anɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ, mselxir, axir akk fell-awen, bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix. Naɛam, aql-ikem yid-s, am d-isel. Anɛam, am nsel, anɛam. Sɛiɣ akuffet, kuffura. Kuffura, ddem-d ur ruḥeɣ ara. Xedmeɣ, qqaren-d fibroscopie ulac, xedmeɣ-d radio du poumon ulac. Mi zgiɣ ttḍiqeɣ. Zgiɣ ttḍiqeɣ, zgiɣ ttḍiqeɣ, ttufriɣ, des fois kkatent-iyi les crises arma ɣliɣ. Ur ttekkreɣ ara. Ṭṭriqa-nni, xedmeɣ ṛṛuqya, xedmeɣ ṛṛuqya, ttruḥeɣ f ccix akkagi, xedmeɣ ṛṛuqya. Mais des fois yettekkes-iyi, des fois xaṭi. Ma bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, amek, acu i ilaqen? Ttẓallaɣ kullec. Yerbeḥ. Ata. Anɛam, ad tesleḍ i tiririt ar deqqal, qqim-d yid-neɣ. Mazal-iken-id dima yid-neɣ ɣer isawalen-nwen, ɣer 025 12 90 44, 025 12 90 41. Kahina, ar lxir? Lxir fell-awen. Merḥba, anɛam. Aql-akem srid. Ncekker mliḥ ɣef tedwilt-agi. Ulac uɣilif. Saḥit akka. Ad kem-iɛuzz Rebbi, incallah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Nɛam. Win iferqen gar wergaz d tmeṭṭut, ccɣel ad yili ssebba inebran-nsen. Ad yili wergaz nekk d tmeṭṭut, ulac d acu yellan gar-asen. Mbeɛd ad tekcem temɣart akked telwest, ad ten-ferqen. Yerbeḥ. Wid acu n ddnub yewwi wagi? Yerbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a ccix. Tanemmirt a Kahina. Dima yid-wen deg uḥric amenzu, ad neṭṭef iseqsiyen-nwen. Ali, lxir Ali. Lxir. Merḥba yes-k, aql-ak srid di tedwilt n tcerɛit. Ṣaḥ, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam, yerbeḥ, aql-ak yid-s, a gma. Parce que nekkni, c'est des frères, on est 44. Rebɛa yid-neɣ di atmaten, ama. Mbeɛd, isem-is, tameṭṭut n gma tenna-yas i baba ḥermeɣ-k. Mbeɛd yemma-s tmuddu-yas isem-is seg ucurdi n baba, acu d-yenna ccreɛ, si tura yebɣa ad ẓreɣ. Ɛawed-d, ma ulac uɣilif, aseqsi, acu? Ali, ma ulac, ɛawed-as-d. Yefhem ara ccix. Yak nekkni d frères, on est rebɛa d atmaten. Ih, wagi nefhem-it, nefhem-it. Umbeɛd, isem-is tameṭṭut n gma tenna-yas i baba ḥermeɣ-k, tergem-iyi, ṣafi waḥed ɛla tnik waḥed ara yid-s. Umbeɛd yemma-s tmuddu-yas seg ucurdi-ines, acu d-yenna ccreɛ daki? Ah, yerbeḥ, yerbeḥ. Hata, c'est tout, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt. Nɛam. Ḥayat, lxir a Ḥayat. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Bɣiɣ aseqsi ad t-id-fkeɣ i ccix. Anɛam, aql-akem yid-s. Aseqsi amezwaru d gma, fkan-as axxam akkagi di ddewla, ixeddem, fkan-as axxam, après aytma nniḍen kecmen-d iman-nsen, nnan-as axxam-agi ad ittekki lwarata. Aseqsi amezwaru. Semḥ-iyi, semḥ-iyi, ɛawed-d kan aseqsi-agi, mu fkan axxam-agi, amek? I gma, gma fkan-as axxam i lxedma anda ixeddem. Ṣafi aytma tura la s-qqaren, mi d-ḥḍan waytma-agi, s-qqaren axxam-agi ilaq ad d-ittekki lwert, ad ittekki beṭṭu. Amek i s-fkan, dans quel cadre? Changement de fonction. Changement de fonction, neɣ amek? Xaṭi, ixeddem, fkan-as-t i lxedma-ines. I lxedma-ines, ah. Aseqsi wis sin, ma yella win zeɛma yesɛun akkagi nationalité, yebɣa ad fkan-as chômage i Fransa, bṣeḥ ilaq ad yili i Fransa i yettɛici. Netta yella dagi, est-ce que iǧuz ad d-yawi chômage-agi neɣ ur iǧuz ara? Netta ilaq kul 6 wagguren ad iruḥ ɣer Fransa, i Fransa mexdum, ilaq chômage-agi win ma fken ad yettɛici dihin, ad yettɛici dagi. Wagi yettɛici dagi, est-ce que iǧuz chômage-agi neɣ xaṭi? Yerbeḥ. Akka ṣaḥḥit a weltma. Tanemmirt, qqim-d yid-neɣ i wakken ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Asiwel nniḍen, Nasira, ɛla lxir. Ɛla lxir, ɛla lxir a weltma. Merḥba yes-m, anɛam. Aql-ikem srid. Ɛla lxir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Ɛla lxir, ɛla lxir. Bɣiɣ ad k-iniɣ a ccix, sɛiɣ acḥal-agi bɣiɣ ad d-sawleɣ ɣur-wen, ur ken-id-ṭṭifeɣ ara, tura bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Ncallah. Zewǧeɣ 8 wagguren, finalement uɣaleɣ. Tura aql-i ufiɣ axeddim ad xedmeɣ, ur s-nniɣ ara di lxedma belli uɣaleɣ-d mariée divorcée, axaṭer isem-is, nutni ttwalin akken nniḍen la mariée divorcée, u ccɣel heddren fell-as, fehmeḍ, heddren di lxedma, qqaren-d ixir tin yeqqimen wala tin izewǧen. Finalement yuɣal-iyi ccɣel, amek ay d-yenna? Complexe. Ouais, nfehhem-d akken ilaq. Aseqsi, aseqsi acu-t, ma ulac uɣilif? Aseqsi wis sin a ccix, la, aseqsi-agi acu-t, urgaz-inu. Semḥ-iyi, aseqsi amezwaru acu i tebɣiḍ ad tfehmeḍ fell-as? A ccix, bɣiɣ kan ad ẓreɣ, est-ce que, maɛlic, imi d-skaddbeɣ i d-nniɣ la mariée divorcée, neɣ ilaq ad d-iniɣ? Wagi d aseqsi amezwaru. Anɛam, wis sin. Ma d aseqsi wis sin, a ccix, argaz-nni yuɣen, yekcem-d ɣef 12 n deg yiḍ, yesɛa les problèmes di lxedma, umbeɛd iɛawed ɣef 12 n deg yiḍ yekcem, yekcem-d kan, yenna-yi-d raki ṭṭalqa, ulac aucun problème, sérieux problème, yenna-yi-d raki ṭṭalqa, acu lḥukm-ines netta, fell-as netta? Mi tura tebriḍ yid-s. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, d ayagi kan i sɛiɣ. A ccix, briɣ, sɛiɣ tura aseggas seg wasmi i briɣ. D'accord. Tanemmirt. Tanemmirt a Nasira, qqim-d yid-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen si Tubiret, Lḥaǧ, ɛla lxir. Anɛam, ɛla lxir fell-awen. Ɛla lxir, merḥba yes-k. Anɛam. Niɣ, ay la sɛiɣ aseqsi, win, Ur yeṭṭawef ara, ixdem-d lɛumra, ur yeṭṭawef ara, mi yeṭṭawef, mi yeẓẓul ara snat rrekɛat. Anɛam? Anɛam, ma tesleḍ tiririt. A Lḥaǧ, qqim-d kan yid-neɣ, ur sexsay ara ṛṛadyu, ad tesleḍ i tririt. Akka, tura ad k-d-yerr ccix s ttawil n ṛṛadyu. Nefhem, nefhem, nefhem. Mer yebɣa ad d-yernu aseqsi nniḍen. Anɛam a Lḥaǧ. Iruḥ usiwel. Nesɛa asiwel nniḍen n Faṭima. Lxir a Faṭima. Lxir. Mreḥba, nɛam. Sselmet. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-akem yid-s a weltma. Axxam-nneɣ gan tameɣra ẓɣal-agi. Mbeɛd sɛiɣ tameṭṭut n gma tameqqrant. Tesker-d les problèmes, teɛmer akk tislit tajdiṭ. Tura tcerci akk gma. Ami tewwi axxam weḥd-s. Tura yemma meskint tehjek. Bɣiɣ ad d-terreḍ ɣef usawal-agi i m-d-ssawleɣ. Nɛam, Faṭima, tfehmeḍ-d a ccix aseqsi-ines. Faṭima, tenniḍ-d tewwim-d tislit deg uxxam-nwen, akka i nefhem. Tferreq gar. Yella faruq. Tferreq. Mi d-yuɣal yettɛici weḥd-s. Ɣef yir ubrid irkelli, tban-d akk axxam-nneɣ d lewḥuc. Anta-tt tagi? D anta-tt? D acu-yam? Tameṭṭut n yemma-s. Teɛma-tt akk d lewḥuc fell-aneɣ. Anɛam a Faṭima, ad tesleḍ i tririt ar deqqal. Nefhem-d tislit. Akka. Tameṭṭut n gma-m. Yerbeḥ, yerbeḥ, ad tesleḍ i tririt. Nesɛa dima iseqsiyen-nwen ɣer 0 25 12 90 44, 0 25 12 90 41. Asiwel nniḍen, a lxir. Ad nerr qbel ɣef yiseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ tacerɛit, i d-yettɣalan ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d 12 n wass. Ad nerr ɣef yiseqsiyen-agi imenza, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aseqsi amenzu n Naɛima ɣef tẓallit n lefjer akked weɣram n ṭṭhur akked lɛaṣer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tazwara, ncallah, lǧumuɛa, d lǧumuɛa lmubaraka, d lǧemɛa ad d-yawin, ncallah, lxir, ad d-yawin lɛafiya, lehna i yixxamen. Ncallah. Aseqsi amezwaru n Naɛima, tenna-d nekkini xeddmeɣ, yessaṭṭaf-iyi taẓallit n ṭṭhur akked lɛaṣer di lxedma. Di lxedma. Ma yawḍeɣ s axxam, qrib d lmeɣreb. Balak teqriben 5 dqayeq, s lxuṣuṣ di ccetwa, anda lmeɣreb yettili wass, tettawḍeḍ-d lmeɣreb balak ɣef 25 neɣ u nneṣ. Tamezwarut ilaq ad nwali belli lweqt n ṭṭhur akked lɛaṣer, llan kra i k-yennan, effectivement, Rebbi yenna-d ilaq taẓallit di lweqt-is, xaṭer ṭṭhur yerra-yas Rebbi lweqt, umi neqqar nekkni zzawal. Zawal ccems, neqqar-as zawal. Mbeɛd, mi yekfa lweqt n ṭṭhur, ad d-yas lweqt n lɛaṣer. Lweqt n lɛaṣer tani, yerra-yas, yeɛni, iḥedded-it Ǧebril ɛalayhi ssalam, lweqt-ines iḥedded-it s yiṭij, lweqt n zik. Tura tani yella calendrier, yella amek ad nẓer lweqt-agi. Lweqt-agi ukelli, lewqat n tẓallit, n tẓulla, Rebbi i d-yennan akka Lqur'an Lkarim. Mačči d lfetwa i tesla neɣ acu, wagi d Rebbi i d-iqqaren: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ar yakk imusnawen, kitaban, yeɛni mefruḍan. Ama d-tiniḍ كتب عليكم الصيام، أي فرض, ifreḍ-it-id Rebbi subḥanahu, ilaq. Ma yella kitaban mawqutan, s tutlayt taɛrabt d wat mawqut, ay weqt. D lwuqut, qqaren di lǧemɛ wuqut ṣṣalat, awqat neɣ qqaren wuqut ṣṣalat, mawqutan. Yeɛni yerra-yas Rebbi lweqt-is. Tura yeqqim-d ad nẓer lweqt n tẓallit acu-t. Neẓra belli yella lweqt ameqqran, umi neqqar weqt muwasseɛ, yella lweqt muḍeyyaq. Di tutlayt n tcerɛit n lfiqh, yella anda lweqt, yeɛni, yewseɛ. Ṭṭhur yewseɛ lweqt-is, lɛaṣer yewseɛ lweqt-is. Yella umi neqqar tani lweqt lixtiyari, lweqt ḍaruri. Lweqt lixtiyari, yeɛni d lweqt anda ilaq ad tẓalleḍ. Disons, si ṭṭhur arama uqbel lɛaṣer cwiya. Saɛtin akka, win i ilaqen. Ma d lɛaṣer kif kif, saɛa, saɛtin, ma d 3:30 tura, par exemple, ilaq ɣef 4:30, 5, din yiwen yeẓẓul, wagi lweqt lixtiyari. Lameɛna tura win yettẓallan, nezmer nawi s ṛṛay i d-iqqaren belli ṭṭhur akked lɛaṣer sɛan yiwen n lweqt. Sɛan yiwen n lweqt, lmeɛna-is mi yewweḍ yiwen s axxam, ad ten-iẓẓal, lmuhim uqbel ad yekcem lweqt n lmeɣreb. Wagi baɛḍ lfuqaha min l'a'imma l'arbɛa imeqqranen i d-iqqaren, win yesɛan leɛder akkagi, yeṭṭef-it lḥal, yezmer ad yawi akka, win i d-iqqaren belli lewqat-agi sin, icurek-iten Rebbi di yiwen n lweqt. Yeɛni ma taweḍ s axxam, ad ten-teẓẓal ṭṭuhur, lɛaṣer, lmuhim, ɛla laqal, yeɛni ur tt-id-yettaf ara lweqt n lmeɣreb. Atan acu nezmer ad s-nini, madam tenna-yaneɣ-d belli ur tezmir ara ad teẓẓal di lxedma. La, di lxedma, bɣa d-nini, di lawan, yeɛni. Voilà. Akkagi, ncallah, Rebbi, yeɛni, ad iqbel taẓallit-ines, ncallah. Ncallah. Aseqsi-ines wis sin, anda i teqqar, sefhem-id lɛafw ɛinda lmaqdira, lḥadit i d-iqqaren. D ṣṣeḥ, lɛafw d asemmeḥ. Qqaren-ak, لا يعفو إلا من كان سيدا. Win, yeɛni, yeɛfun, imi ad nehḍer yiwen isemmeḥ, d win yesɛan lquwwa ad d-yerr ttar. Axaṭer ma yella yeḍɛef, ur yezmir ara ad d-yerr ttar. Ur nhedder ara ɣef lmeqdira. Ur yezmir ara. Wagi d lmeɛna-ines, العفو عند المقدرة. Asma ad yizmir ad d-yerr ttar bnadem. Ass-nni ma yeɛfu Rebbi ad isali ccan-ines. Ad isali ccan-ines. U Rebbi sebḥanu iḥemmel win ay yeɛfun, win ay isemḥen. Akkagi i d-yusa di l'aya i d-newwi, mačči yiwen ubrid, mačči sin, anda Rebbi yeqqar-d: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والعافين عن الناس. Widak yettsemmiḥen i yimdanen. والله يحب المحسنين. Wigad-agi d iɛerḍiyen, d lmuḥsinin, ɛeddan laǧer-nsen n liman, xaṭer kecmen di liḥsan, wal-iḥsan aɛla daraǧa n liman. Liḥsan-agi tuli ddaraǧa-ines kter n liman, axaṭer isemmeḥ, yeǧǧa si lḥeqq-is. Win ay yeǧǧan si lḥeqq-is, wagi d lɛebd, d aɛerḍi, d lmumen n ṣṣeḥ, axaṭer yezmer ad d-yerr ttar, walakin isemmeḥ. U Rebbi yella yeqqar-as i Nnbi ucbiḥ, yeɛni, خذ العفو. خذ العفو. Ddem anda tzemreḍ ad d-terreḍ ttar, u tzemreḍ ad tsemḥeḍ. Ddem ssmaḥ. Atan Rebbi ad d-iqqaren akka. Mačči d yiwen nniḍen. Rebbi ad d-iqqar, ddem ssmaḥ ya Muḥemmed. Qqar i Nnbi, ddem ssmaḥ. Ɣef annect-agi, Nnbi ur yettarra ara ttar. Asmi Nnbi ucbiḥ yekcem ar Mekka, Fatḥ Mekka, deg useggas wis 8, yeɛni rewlen irkelli lmucrikin iḍelmen irkelli, ini-asen: acu tettraǧum ad xedmeɣ, acu tettwalim ad xedmeɣ? Nnan-as: keččini أخ كريم, keččini d lɛebd yelhan. Ad smektayen amek yella asmi yella di Mekka, qbel ad iruḥ ɣer Lmadina. Dɣa ini-asen: ih, ma aql-i semḥeɣ-awen yakk amek tellam. Ruḥem, tewwim tilelli. اذهبوا فأنتم الطلقاء. Ini-asen: semḥeɣ-awen, win iqqimen deg uxxam-is atan yella di laman. من بقي في بيته فهو آمن، ومن دخل الحرم، الحرم المكي tama Lkaɛba, فهو آمن، ومن دخل بيت أبي سفيان، wagi d amucrik ameqqran, lakin yekcem lislam deg useggas wis 8. Ini-asen: ومن دخل بيت أبي سفيان فهو آمن. Donc, ma d-teqqar tagi, melmi ad neɛfu, ad neɛfu bla, yeɛni, ur yesɛi ara i melmi. Lɛebd iɛeffun, ur yesɛi ara lawan, win yezmer ad d-yerr ttar, win yefka-yas Rebbi lqewwa, win anda nnan-ak tzemreḍ tura ad tḍelfeḍ lfidya, neɣ kada, ad s-tiniḍ semḥeɣ. Rebbi ad k-isali, yeɛni, ddaraǧa, mačči kan ad k-isali ccan, u ad k-ikcem lǧennet, nenna-t-id, ولا جنات عرضها السماوات والأرض أعدت. Rebbi, yeɛni, ihegga-d lǧennet i lɛibad-agi iɛerḍiyen, wigad iɛeffun, u Nnbi صلى الله عليه وسلم, c'est un symbole, d azamul n wigad iɛeffun. Axaṭer yeɛfa ɣef lmucrikin, yeɛfa ɣef lmunafiqin, yeɛfa ɣef iwdayen, am tmeṭṭut-nni d-yusan ar ɣur-s, i yebɣan ad tenɣ-it, ma d-yeɛfa-yas. Donc, yeɛfa, asmi iruḥ ar Ṭaif, wten-t-id, jerḥen-t-id, yeɛni, iṣubb-d Jibril, yenna-yas: atan ad k-d-iqqar Rebbi, ma bɣiḍ ad d-terreḍ ttar, wigad ad ten-nessenger. Yenna-yasen: ala, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Donc, wagi d ṣṣifa, yiwen ilaq ad yeɛfu. Ma teɛfuḍ, qqaren-ak yernu liman. Ma yernu liman, ad d-yas liṭmi'nan. Ad d-yas la tranquillité dans, yeɛni, daxel n wul n lɛebd, daxel, yeɛni, tnefsit-is. Tanemmirt, Ccix. Ad nruḥ ar useqsi n Nabila, akken i d-tessefhem tagallit. Tagallit-agi, a Racida, daymen neqqar-d: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Rebbi d-iqqar: ur ttgallam ara, ur ttḥerrimem ara ayen yellan d lxir. Xaṭer ma yella tḥermeḍ, ur txeddmeḍ ara ayen yellan d lxir. Tḥermeḍ ur tettruḥuḍ ara uxxam kada, ur tettzuruḍ ara flan, ur tesseḍ ara kada. Wigi, yeɛni, déjà ma d-nwala akka min ḥayt tacerɛit, ad naf Rebbi aḥalla, kečč tuḥerrim. Donc, wigi min lǧahiliya. Xaṭer Rebbi aḥalla wagi, aḥalla ṭṭayyibat, kečč ansi ur tesseɣ ara. Farada silat rraḥim, kečč ansi ur tzuruḍ ara. Ad txedmeḍ l'inverse n wacu Rebbi d-yenna Rebbi subḥanu. F annect-agi, tagi min lǧahiliya, tiggalin tagi kulli ad nsel akkagi, ad tgallaḍ, ad tḥermeḍ, kada. Wagi d lǧehl. D lǧehl, ilaq ad yessenqes, ad yessenqes, almi iruḥ ukli. Ttɣawalen di tgella. Ttɣawalen, tura, acu as-nini? Tenna-d, yeɛni, tehder-d ɣef, yeɛni, tura ma yella tesɛa idrimen, ad tessers 10 n imeɣban. 10 masakin, amek i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim, فإطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون من أهلكم. Maɛlic, dima ten-id-nadi. ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم. Uha, ten-id-nadi. Ma yella d tin ur yesɛan ara idrimen, ad tuẓam 3 ayyam. Mačči 60 yum dagi, non, ulac dagi 60 yum dagi, am tgallit dagi, kif kif, ula seqsi-nni-ines wis sin, d lyamin lḥanat, lyamin lḥanat, d 10 masakin, ma yella tgalli une autre fois, différent. Ma yella d ayen i d-yeɣlin deg yiles-is, winna ulac acu s-, ad testeɣfreḍ Rebbi kan. Testeɣfreḍ ad ttubeḍ. 60 yum-agi, 60 yum-agi. Ttgalla-d ɣur-neɣ temɣarin takeffart n 60 yum des fois. Mais, la, la, 60 yum-agi d Rebbi kan i t-id-yettaken, Rebbi yefka-t-id di lkeffara, win yerẓen Remḍan, taxatemt n Remḍan, s أي سبب من الأسباب، لا العذر الشرعي، sɛa العذر الشرعي, win yenɣan tamgart, akka-d 60 yum-agi yesɛa azal d ameqqran, ma di temsalt am tagi, ad tesseččeḍ 10 imeɣban, ma yella txeddmeḍ, tesɛiḍ idrimen, ma yella ur txeddmeḍ ara, ur tesɛiḍ ara, فمن لم يجد فصيام 3 أيام. Akka i tuẓam, ma yella yiwen ubrid, yiwen ubrid, ma sin iberdan, snat, yeɛni, tɣawsiwin ɣef acu deg wul, ad texdem snat n lḥanat-agi, ad tekkes akkinna, u Rebbi subḥanu ad s-isemmeḥ, ncallah. Ncallah. Zuhra, tenna-k, tesɛa akkagi lehlak, les crises, tenna-k tettaweḍ ɣer ma ttaṭṭafent akkagi kra, les crises, tesɛa ḍḍiq. Wagi, mačči kan nettat, neɣ ad tẓer akkagi, lweqt-agi, anda nettwali belli yella l'angoisse-agi, le stress, lmacakil, uguren, qillat liman, laxlaq ruḥen wigi ɣef acu nhedder akk, tawacult, yeɛni ddawr-ines, yeɛni le rôle-ines, iswi-ines, ixuṣṣ mačči am zik, iɣerbazen mačči am zik, timetti, la société kif kif, ɣef annect-agi, yella le stress-agi, yella iɣeblen, lqalaq-agi, ulac win ur irennun ara cwiya di stress-agi, la boule d'angoisse, tura acu irennun liman, acu irennun, yeɛni, mu neqqar nekni, yeɛni, liṭminan, liṭminan nnefs, i wakken ad iruḥ le stress-agi irkelli. Tamezwarut, d quwwat ṣṣila billah. Ilaq yiwen ad iqewwi liman-ines, ad iqewwi liman-ines, ṣṣila, lɛalaqa gar-as akked Rebbi subḥanu. S wacu ad tt-iqewwi? Tamezwarut s tẓallit. Taẓallit, atan tettẓalla, lḥemdullah, ad ternu ad teẓẓal, ama d ṣṣbeḥ, ama deg yiḍ, ama d nnawafil, ama di lweqt, ad teẓẓal, ad teẓẓal d lɛibada, lɛibada tamezwarut d taẓallit. Ad ternu ad tuẓam, tuẓumin kadalik, rnu ṣṣila billah, yettqewwi ṣṣila billah. Lḥaǧa yernu ɣef annect-agi d ddikr, d adekker, wigad yettdekkiren Rebbi subḥanu. Wigad yeɛni qqaren awal n Rebbi subḥanu, xaṭer d netta i d-yennan di Lqur'an: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Donc, i wakken ad nqewwi ṣṣila n liman, akked ṣṣila, lɛalaqa akked Rebbi, ilaq lɛibada, ilaq ddikr. Ilaq afḍal ddikr d wagi, qiraat Lqur'an Lkarim, yella ayen yernun annect-agi mu qqaren ladkar ṣṣabaḥ walmasa. Ilaq yiwen ad yeḥfeḍ, ad yettdekkar Rebbi, axaṭer من كان يعني دائما، دائم الذكر مع الله، الله معه. Rebbi ad yili yid-s, Rebbi ad s-ikkes iɣeblan. Ladkar n ṣṣabaḥ, kul ma d-tekkreḍ, am i d-yeqqar Rasul, ma d-tekkreḍ: أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بذنبي، إلى آخر من الأذكار. Yeɛni ad teḍalbeḍ Rebbi i wakken ad s-tiniḍ: aql-iyi, tudert-iw deg ifassen-ik, d keččini i d-iḥyan, keččini s yis-k ad ttidireɣ, efk-iyi-d lxir, efk-iyi-d lɛafiya, efk-iyi-d aṭas n ladkar i yellan d way le sens-nsen. Wagi yeɛni d amezwaru. Aṭas i yellan. Wagi meqqaren-as lɛulama taqwiyat ṣṣila billah. Wagi amezwaru wakken ad iruḥ le stress. L'amr wis sin d laxlaq, laxlaq lḥamida. Laxlaq, ad tesɛuḍ laxlaq, ad tesɛuḍ ṣṣebr, ad tesɛuḍ lɛefw, ad tesɛuḍ liḥsan, txeddmeḍ lxir, tettɛawaneḍ, wagi yettawi-d la tranquillité. Ça veut dire xaṭer nnefs-agi yettertaḥ. Donc le cerveau travaille, le cerveau yeqqar bien, yefreḥ. Ma yefreḥ le cerveau, yettqir-d, amek i d-qqaren imusnawen, yeɛni imejjayen imeqqranen, les hormones n lferḥ, n lḥaǧa yelhan. Donc ad yuɣal yiwen yatma'in, ad iruḥ ad yebdu ad iruḥen cwiya meqqar iɣeblen-agi, le stress, ainsi de suite. Wagi l'amr wis sin mu neqqar nekkni laxlaq. Tagi Ṛebbi di Lqur'an yeqqar-d: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها ونفس وما سواها. Ihḍer-d ɣef tnefsit, iggalsis, yenna-d Ṛebbi iberru-yas-d sin iberdan-ines, ma tebɣa la tranquillité, ilaq ad tesɛu laxlaq lḥamida. Ilaq ad tesɛu laxlaq-agi akk i yelhan i d-nenna irkelli, i ilaqen ad ilin di lɛebd lmumen. Ilaq wis tlata, wis sin, wis tlata, ilaq ad ifhem yiwen ddunit akked laxert. Belli ddunit-agi d abrid ar laxert. فهي مزرعة للمؤمن. Ma yella yefhem akka ur s-yettak ara azal kter n wacḥal i ilaq. Ilaq, وللآخرة خير لك من الأولى. Ṛebbi yenna-yas i nnbi ucbiḥ belli laxert xir n ddunit. Ɣef annect-agi ma truḥ-ak taɣawsa, ma yella acu k-yeḍran, ma yella kada, ṣber fell-as, axaṭer laxert mazal ad d-tas d tinna i d ṣṣeḥ. Tagi meqqaren imusnawen fehm ddunya wal-axira. Wagi irennu umi neqqar di liman, irennu umi neqqar di liṭmi'nan, i wakken ad ruḥen uguren-agi. Llant tiyaḍ nniḍen, xaṭer mačči amek i qqaren tura, wakken ad s-ikkes akka, wakken ad s-ikkes kan i d-nenna, voilà. Ama nettat ama wid meḥsisen akkagi. Ncallah. Kahina, anda d-tehḍer deg useqsi-ines, tenna-k Faruq gar urgaz d tmeṭṭut, ssebba-ines tikwal, akka t-id-tenna nettat, d wid i t-iqerben, ama d tamɣart, ama d talwest, neɣ wid iqerben akkagi. Win yettefraqen, llan sin lumuṛ. Yiwet d laya, yiwet d lḥadit. Ama laya, Ṛebbi ihḍer-d ɣef ccayaṭin di surat Lbaqara, anda ihḍer-d ɣef tqeṣṣat, taqsiṭ n Sidna Suleyman: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Yenna-d ccayaṭin كفروا. Mais acu i xeddmen? يفرقون بين المرء وزوجه. Ṛebbi mi d-ihḍer ɣef teqsiṭ-agi bac ad ntawi akk les détails-ines, ttferriqen. D wa i d ddawr, l'objectif-nsen, ccayaṭin d wa. Mačči nekk i d-yennan, d Ṛebbi i d-yennan akka. Ccayaṭin-agi kefren, axaṭer ccayaṭin-agi tebɛen ssiḥr. Ssiḥr-agi xeddmen-t ccayaṭin-agi i wakken ad ferqen gar argaz akked tmeṭṭut-is. Akka xeddmen. كفروا ccayaṭin-agi, Ṛebbi yenna-d kefren. Ɣef ayɣer kefren? Axaṭer xeddmen ssiḥr. Ɣef acu lɛulama qqaren wigi xeddmen ssiḥr, xeddmen ccɛawada-agi kefren, mačči kan ad kefren. Aṭas i yellan n layat anda laḥadit kefren wigi i ixeddmen lumuṛ-agi, xaṭer d ccayaṭin i d-yenna Ṛebbi kefren, i ixeddmen cwaṭen-agi, ttferriqen gar argaz akked tmeṭṭut. Yenna-k وما كفر, yenna-k سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Aselmaden i yimdanen, i wigad ixeddmen ccɛawada, ssaḥara-agi, tiseḥḥarin, tikada, sseḥḥaren amek ad ferqen gar urgaz d tmeṭṭut. Gar urgaz d tmeṭṭut. Tagi d tamezwarut. Donc, ddnub ameqqran. Ddnub kter n wannect-agi, anda ma sɛan dderya. D ddnub annect-ilat, winna iruḥen ar temsal-agi. Akin-as yiwen akin iferq, ini-as nekki mačči d cciṭan. Nekkini mačči d cciṭan, kan xedmeɣ akkagi. Donc, win ixedmen akkagi yesɛa ddnub ameqqran, Ṛebbi ur yettsemmiḥ ara deg wannect-agi. Lameṛ wis sin, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen-d, Iblis yettceggiɛ lǧunud-ines. Ha? Yettceggiɛ, yeɛni, ccayaṭin imecṭaḥ, imeqqranen irkelli, i wakken ad xedmen lwasawis-agi irkelli i yimdanen, ad ten-ɣwin, i wakken ad xedmen lḥaram, i wakken ad xedmen, yeɛni, ad sxeṣren. Ini-ak mi d-ttuɣalen, ma d kul yiwen yeqqar-as acu txedmeḍ keččini, sini nekkini matalan wwiɣ winna alamma yuker winna alamma yexdem kada, winna mi iwet flan, winna wwi idrimen-is. Yiwen as-ini keččini ɛeddi, anu di keččini, akkagi Iblis, wagi d lḥadit, akkagi ten-yettḥasab. Ama ad d-as yiwen as-ini keččini, i keččini, as-ini nekkini tebɛeɣ argaz akked tmeṭṭut, agi mi ten-sferqeɣ. Sferqeɣ-ten. Yuɣal bran gar-asen. Ama s dderyam. As-ini نعم أنت. D keččini akk i ten-yifen. Arwaḥ-d ar dagi, as-ifk ttaǧ. Mu neqqar nekkni, yeɛni sufella uqerruy-is, as-isers ssenǧaq. Ttaǧ, as-ini keččini نعم أنت. Keččini akk i ten-yifen. Wali kan mliḥ. Axaṭer yeẓra ihudd axxam. Ihudd axxam. Yeẓra belli aṭas les conséquences ad d-yettin mbeɛd, yeẓra aṭas n wuguren, aṭas ma yella lɛibad ad truḥ, ma yella medden umnen ad uɣalen ad kefren, ma yella ttẓallan ad tt-ǧǧen, ɣef axaṭer usan-d wuguren imeqqranen, anda iwɛer bac ad sen-tizmireḍ, yenna-yas niɛma anta. Donc, win ixeddmen akka, d cciṭan, walɛiyadu billah, ad d-ihdu Rebbi, lɛibad yettefraqen gar argaz d tmeṭṭut. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d belli win ay iferqen, yeɛni, yenna-k, ay iferqen gar argaz d tmeṭṭut. Win ad s-ihder s-ini kečč tameṭṭut-ik akka, d waḥed, yeɛni, yekcem iman-is, ini-as wagi, لا يفعله المؤمن. لا يفعله المؤمن. Lmumen jamais ad yekcem iman-is deg wanect. Au contraire, ma yehder s-ini, weddi, medden akk ttɣalaḍen, kada, ainsi de suite. Ṣṣulḥ. Daymen. Naɛam, win yettkemmilen, win yebɣa ad d-yini. Wagi, yella deg ḥadit nniḍen i d-iqqaren akka, lmumen ur ixeddem ara akka. Tanemmirt a ccix, nessaram Kahina tesla-d akka i lawan-agi i tririt. Ad nruḥ arma d Ali, anda i d-yenna rebɛa watmaten-is, tameṭṭut n gma-s d tin akka i s-yennan awal i umɣar-is, lameɛna tamɣart-is tettak-as idrimen, ki d-nenna, yenna-k acu lḥukm, ki d-nefhem. Tura ad nuɣal daymen ar uḥeṛṛem-agi. Aḥeṛṛem-nni d-nezgel-ina, yenna-k d aḥeṛṛem, yesɛa rebɛa, yeɛni, n watmaten, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Yesɛa tameṭṭut n gma-s, n gma-s ameqqran, i d-yenna, i ixedmen, yeɛni, uguren i tmeṭṭut n gma-s amecṭuḥ, tis snat-nni mi d-newwi tislit nniḍen. Mbeɛd tcewwel axxam ukelli. Kečč-nni a ccix, samḥ-iyi, nni-ak tagi rebɛa watmaten, nni-ak tenna-yas ḥermeɣ-k i umɣar-is. Naɛam, akka, walakin swaswa. Nni-ak melmi d-yebda lmacakil, justement, nni-ak asmi terna wwin-d, yeɛni, tameṭṭut i gma-s nniḍen, mbeɛd tebda-d txeddem uguren yid-s, amek ẓer tislatin amek, ila cwiya n lɣira, mara tisnin, kada, tinuḍin, voilà. Tenna-d tcewwel akk axxam, u axxam yella baba-s, yemma-s, u meqqren di leɛmer, helken, baba alamma yeffeɣ axxam, yeɛni gma-s-agi seg uxxam, yeffeɣ seg uxxam, yeǧǧa-ten. Yenna-ak acu-t, yeɛni, lamer-agi, acu ad d-tiniḍ deg-s? Nekkni tamezwarut, atan nenna-d wigad yetthuddun ixxamen ur ilaq ara. Tura, yiwen bac ad yeffeɣ seg uxxam, ma yili akka aṭas n wuguren, ad iruḥ ad yezdeɣ anda nniḍen, des fois c'est une solution. Ilaq ad nẓer belli c'est une solution. Balak axaṭer usan-d uguren-agi, le fait que aṭas i yellan deg uxxam-nni, qqaren-ak ḍiq yettawi-d lmacakil. Ḍiq. Littseɛ, contraire, yettawi-d des solutions. Ma yili medden ad twaliḍ ṣṣbeḥ tameddit deg yiḍ, yettawi-d uguren. Ma truḥeḍ ad tbeɛdeḍ cwiya, yettawi-d les solutions. Faut nẓer akka. Ulac acu yemnaɛen yiwen ma yezweǧ ad iruḥ ad yexdem axxam. Mbeɛd, wagi ilaq ad tẓer, yeɛni, letma-tneɣ, gma-tneɣ-agi d-yessawlen, Ɛli, belli maɛlic. Tura yiwen ad yeqqim ad yettẓuru baba-s, ama d yemma-s, ad yettas ṣṣbeḥ, ad yettas tameddit, ad yessawal s tilifun, ṣṣbeḥ tameddit, llan ttawilat, lameɛna ayen texdem tmeṭṭut-agi teɣleḍ. Wagi iban. Ilaq ara ad thedreḍ ɣef, yeɛni, txedmeḍ macakil-agi kulli, uguren daxel n uxxam, wagi ḥaram, d lḥaram, axaṭer d ṣilat ṛṛaḥim, aḥerrem-agi yeǧuz ara tani, nenna-t-id, aḥerrem-agi, d ayen, yeɛni, ur ilaqen ara, min lǧahiliya, ala Rebbi i yettḥerrimen. Rebbi ma iḥerrem ḥaǧa, yella f ssebba, f ayɣer? Ila ssebba, lḥaǧa yettḍurrun, i yettḥerrim Rebbi subḥanahu, iḥerrem idammen, iḥerrem aksum uḥelluf, iḥerrem ccrab, iḥerrem, ayen iḥerrem Rebbi yettḍurru, yettḍurru. Ula ma asmi steqsan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef tamsalt, ad sen-yini fihi ḍarar, fihi ithm, wa fihi kada, daymen, ddin yusa-d raḥmatan lil ɛalamin. D ṛṛeḥma i lɛalamin, i yimdanen, ur d-yusa akken ad iḍeyyeq. Ma tettḥerrimeḍ ɣef iman-ik, neɣ ɣef uxxam, ad tḍeyyiqeḍ. Ad tḍeyyiqeḍ, u ḍeyyiq-agi, mačči min ṣṣifa. Lḥers, contraire, ddin u yusr, ilaq yiwen ad yettḥerrim, f annect-agi tura ad d-nini, tura wagi yeffeɣ seg uxxam, tagi ama d-tiniḍ, si, yefka, mačči d aseqsi, yefka-aneɣ-d ayen yeḍran deg uxxam, acu ad d-tiniḍ. Ayen i d-nenna ḥram, atan iban, ad tferqeḍ, txedmeḍ uguren, ad thedreḍ ayen ur ilaqen ara, wagi ur ilaq ara. Ad yeffeɣ yiwen seg uxxam, ad yezdeɣ, wagi yeǧuz, i wakken ad neqsen cwiya uguren, ilaq. Wis tlata, nerna-d, ilaq yiwen ad yeqqim daymen akked baba-s, akked yemma-s, yettẓuru, ad d-yettas, yessefqad fell-asen, ad ten-d-isawal, hada huwa, d wagi i yellan. D ayen nezmer ad d-nini ɣef lamer-agi. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Nruḥ arma d Ḥayat ad d-testeqsa ɣef gma-s dima fkan-as axxam si lxedma, tenna-k ad d-kecmen iwriten, ur ẓriɣ ara. Tura, nekkni tura ad ilin medden, matalan, xeddmen irkelli deg yiwen uxxam. Yak akka, ad ilin deg uxxam. C'est sûr que l'amr-agi ad t-imaginer, aṭas yid-sen, kul win anda i ixeddem, et ainsi de suite. Tura ma d-fken axxam, ddula ad d-tefk axxam i yiwen seg-sen. I yiwen. Ad nwali dans quel cadre. Nekkini xaṭer tura yenna-d akkagi, mais akkagi ad teḥka Ḥayat, mais nekkni ad nehder amek i ilaq ad iwali yiwen. Ma fkan-t-id dans le cadre n uxxam-nni irkelli. Parce que llan akkagi dans le cadre social. Xuṣṣen ad sen-d-fken axxam. Wagi ttekkan akk. Ttekkan akk axxam-nni, akk ttekkan akk. Ɛaṭa fkan-t-id dans le cadre-agi, i irkelli fkan-t-id. Donc, ad yuɣal d lwert, d lwert, azekka ad yuɣal d lwert. Ma yella adossier-agi i yexdem yiwen seg-sen, ula ur d-usan ara akk ad walin axxam. Nnan-as keččini, aql-ik ad txeddmeḍ di la société-agi, i tbeɛdeḍ, nefka-yak-d axxam, logement de fonction. Am akka i d-tenniḍ akkagi tura, i keččini kan. Wagi mačči i watmaten-ik, neɣ i baba-k, neɣ i yemma-k, i keččini umi t-id-fkan, axaṭer txeddmeḍ deg yiwen umkan anda ilaq ad tesɛuḍ axxam. Wagi mu neqqar nekkni un logement de fonction, am ad d-nini deg uɣerbaz, ilaq ad yettili daymen daxel, am l'économe, par exemple, neɣ un directeur, ilaq ad yettili daymen dinna, bac ad iwali, ad iɛass f uɣerbaz-nni, ttaken-as axxam daxel. Wagi fkan-as momentané, c'est, yeɛni, lweqt anda ixeddem. Asma yekfu lxedma, yeɛni, yuɣal mačči d ayla-s, yeɛni, momentané. Tura ma ddula tebɣa ad s-tefk neɣ acu, wayen kan, yeɛni, la lqanun deg wannect-agi d-iqqaren ala, walakin wagi d lqawanin, nutni i yeẓran, wagi i ixedmen lqawanin, ẓran lmaṣaliḥ anda llan, ma fkan-as, fkan-as i netta kan. Ur tuɣal ara d lwert. D lwert. Yezmer ad yuɣal d lwert wagi, axaṭer fkan-as dans un cadre précis. Fkan-as anda i ilaq i netta. Daxel ur tettafeḍ ara yakk la famille, ur yessusun akk la famille. Ad sersen kan isem-is. Donc, d netta kan ad iwret netta, d tameṭṭut-is, arraw-is. Hada ma kan. Donc, akken nezmer ad nini, tout en, amek akka tura nexdem les réserves. Qqaren-as les réserves, xaṭer ur neẓri ara ttbut. D wa, swa swa, swa swa, xaṭer nekkni numen ayen ad d-yini lmumen, nekkni lmumen ayen ad d-yini ad t-namen, ad nǧaweb ɛla ḥsab ayen ad d-yini. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Aseqsi-ines wis sin anda i d-nenna, wid yesɛan akkagi kra lkaɣeḍ n Fransa, sɛan lḥeqq i wakken ad aɣen kra n chômage neɣ n da dagi, nutni tettili dagi, tessefhem-d daɣen ma d lḥeqq neɣ mačči d lḥeqq. Tura, timsal-agi, anda yiwen ixeddem i Fransa, yettaɣ pension, neɣ yesɛa, amek i qqaren tura, lmedxul, si xaṭer ixeddem di Fransa, akid ixeddem di Fransa, wigad ixeddmen di Fransa, umi ttaken lmedxul-agi. Sɛan ccuruṭ, lmasili ilaq ad tettiliḍ dinna, ilaq ad truḥeḍ ad d-tuɣaleḍ, il faut respecter wagi. Wagi, yiwen bac ad yawi leḥlal, ilaq ad irespecti acu as-d-inin. Ilaq ad yawi lḥaǧa s lḥila. Ur s-iqqar ara, tagi mačči d tamurt tineslemt, ad xedmeɣ ayen bɣiɣ. Abadan. Abadan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ixeddem lmuɛamala ug iwdayen, ahl lkitab, muɛamala daymen s ṣṣidq. Ulac askiddeb. Ukan ayen ur yeskiddib ara Ṛṛasul wid lyahud i yellan di Lmadina Lmunawwara. Snin ya iruḥ, tan sɛan ssuq, llan sɛan ssuq. Racid ameqqur, Bani Qaynuqa, sɛan ssuq. Qaynuqa i s-qqaren. Ad asen-nini ṣṣaḥaba, ruḥ, maɛlic, wigad mačči d inselmen, krem-asen, skiddbem di sselɛa, rnum-asen, abadan. Abadan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d nnas, lɛadl maɛa nnas. Ilaq ad tiliḍ tɛedleḍ, ilaq ad txeddɛeḍ ara, ilaq kada, ug d imdanen merra. Ug d imdanen merra. C'est-à-dire, tura nekni tagi, ma yella mačči d tamurt, la d tamurt-nneɣ. Lameɛna, ma yella ayen i k-d-fken, ad tawiḍ dans la réglementation, acu d-teqqar lqanun. Ma yenna-d ilaq ad tiliḍ dinna, ilaq ad tiliḍ dinna. Ma yenna-d ilaq ad teqqimeḍ cwiya dinna, ad d-tuɣaleḍ, voilà, setta wagguren, truḥeḍ ad d-tuɣaleḍ, kada. Neɣ truḥ ad sen-tiniḍ, ad sen-tiniḍ, tiliḍ sincère. Yak ça, ṣṣidq, ṣṣidq, c'est la sincérité. C'est-à-dire, tidet. Tidet-agi, Nnbi yella yeqqar tidet i yimdanen merra. Yella ɛmer yeskiddeb. Yella ɛmer, ama d awday, ama d amasiḥi, ama d lkafir, ama d lmunafeq, yella ɛmer yeskiddeb. Ṣaḥa, ad asen-yini tidet. Ad yili d ineslem amek yella Nnbi ucbiḥ. Ad sen-yini belli nekkini, hata amek, walim amek, ma yella senqsem cwiya, neɣ maɛlic, neɣ ad sen-yini tidet i wakken ad yečč leḥlal. Xaṭer idrimen, ilaq ad ilin d leḥlal, ilaq ad tawiḍ leḥlal. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas i yiwen, yenna-yas acu xedmeɣ i wakken ad yestajeb Rebbi ddeɛwa. Yenna-yas, أطب مطعمك يستجاب لك. Ini-as, ečč leḥlal, els leḥlal, sew leḥlal, Ṛebbi ad k-d-isel ma tessutreḍ, ma trefdeḍ ifassen-ik, Ṛebbi ad k-d-isel. Axaṭer txeddmeḍ, tettḥezzibeḍ, tettwaliḍ i wakken ur tettawiḍ ara leḥram, ula d Ṛebbi subḥanu ad k-d-istajeb di ddeɛwa-inek. Tanemmirt a Ccix. Nruḥ ɣer Nasira, anda i d-testeqsa ɣef zzwaǧ-ines, deg udumen ara tebra, acḥal i tebra, tuɣal txeddem, tufa axeddim. Tenna-yak skaddbeɣ, ur d-tenni ara tezweǧ tebra. Tura, tamezwarut, ayen iɛeddan iɛedda. Useqsi-nni wis sin-ines i yeɛnan argaz-agi i kud tella, ur yesɛi ara aṭas n lmeɛna, axaṭer dayen, tefra, dayen, lmektub, ur tuɣal ara ɣur-s. Tura iḍlem netta neɣ iḍlem ara, acu lfayda? Ma teẓreḍ iḍlem, truḥ ɣur-s ad s-tini tḍelmeḍ. Neɣ truḥ tessiwel ad s-tini, dayen. Igzem-itt ccreɛ. Igzem-itt ccreɛ, ruḥen ayen yekteb Ṛebbi subḥanu. Lmektub, ɛacen akkenni ḥawali qrib aseggas. U, yeɛni, ur yektib ara ad kemmlen akken. Ncallah Ṛebbi ad s-d-ifk lxir. U netta Ṛebbi tani ad t-id-yerzeq s zzawǧa nniḍen. Ama aseqsi-ines, mi tettruḥu ɣer lxedma, tufa-d, yeɛni, belli d'abord, n'est pas obligé ad teḥku lḥayat-ines. Ayen yettɛanan nettat. Ayen yettɛanan nettat. Tezmer ad s-tini yiwen wagi ulac acu k-yeɛnan keččini. Bla ma teskaddeb. Ɣer ma teskaddeb. Bla ma teskaddeb, axaṭer d ayen yettɛanan nettat. Ma k-yettseqsi yiwen, ini-as tura akka ur zwiǧeɣ ara, c'est tout. Akka sen-tini, tura akka, i lweqt-agi, amek i qqaren tura. Ma yella ad sen-tini, awa, lliɣ zewǧeɣ, neɣ mbeɛd ur briɣ ara, leɛmer kada, i d-yusa yiwen ar ɣur-i, leɛmer i zewǧeɣ, i wacu? Af ayɣer? Acu d yeɛni lfayda ad d-tawiḍ ma xedmeɣ? Yeɛni bac ad d-inin medden i leɛmer tezweǧ tmeṭṭut-agi. Illa useqsi akka d-tenniḍ, nettat amek i t-fehmeɣ, tenna-yak, timetti-nneɣ d tin yettwalin tameṭṭut yebran s tmuɣli nniḍen, tenna-yak, f annect-agi i tebɣa ad teffer, u daɣen imdanen seqsayen, ḥemmlen ad seqsin d acu d lḥala telliḍ. Ilaq ad nini, walakin la vie privée, akken s-neqqar. Nessa, timetti-nneɣ tesɛa lehlak. Sin lehlakat. Lehlak amezwaru, belli wagi d lmektub n Ṛebbi subḥanu. Donc, keččini tusiḍ-d contre lmektub-agi, ma d-yan, xlaṣ, tebra-d, donc, tekfa tudert-is, neɣ acu? Ṣṣuḥaba ur bran. Bac ad nuɣal ad nehder. Ṣṣuḥaba, si zik. Aberru yeǧǧa-t-id Ṛebbi, i wakken yiwen yettaweḍ ara, rubbama. أبغض الحلال. أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Walakin d ayen iḍan i yiwet, amek i k-id-taseḍ keččini tettwaliḍ tmuɣli n dir? Wagi d tamuɣli n lǧehl, tani, n lǧahiliya. Fiɣer xaṭer d Ṛebbi i t-id-yennan di Lqur'an Lkarim, ṭṭalaq-agi, tasurt s lekmal-is isem-is ṭṭalaq. Fiɣer ad nwali akka s tmuɣli n dir? Ula qqar, tagi d'abord tamuɣli ila gis leɣlaḍ. Ṭṭalaq-agi yeǧǧa-t-id Ṛebbi subḥanu, c'est une solution. Tameṭṭut-agi ad teqqim d tameṭṭut normal, s lɛezza-ines, lkarama-ines, ad d-yas yiwen azekka ad tt-yawi d lmektub, ad s-d-ifk Ṛebbi subḥanu, ulac walu fell-as. La société teɣleḍ deg wannect-agi, illa lehlak-agi n ṣṣeḥ di tmetti-nneɣ, illa meqqar mliḥ. Ad iẓer ma maca acu d-tessewweḍ, acu teččiḍ deg yiḍ. N ṣṣeḥ, tura, nekkni ur s-neqqar ara ad nqeṣṣer, ad nqeṣṣer. N ṣṣeḥ, nekkni ur ilaq ara ad s-nini ad teskiddbeḍ, yak akka, nezmer ad s-nini belli ur ḥekku ara tudert-im, win i k-d-iseqsayen, ini-as nekk ur zwiǧeɣ ara. Win ad d-yasen ar ɣur-m n ṣṣeḥ, ad s-tiniḍ nekkini zewǧeɣ, ɛaceɣ aseggas, ḥawel aseggas, wala yekfa lmektub. Ma yebɣa ad itqeddem, ad itqeddem, mulac d Ṛebbi subḥanu i yettarran ulawen ad mlilen, lɛibad ad mlilen, tiwaculin ad mlilent. Ncallah ad s-d-ifk Ṛebbi lxir. Am argaz-nni d-yennan, yebra-yas i lumuṛ ur sɛan ara, yeɛni azal, wagi d leḥram. Aberru ilaq ad yesɛu ssebba. Ilaq ad yesɛu ssebba, aberru. Hedṛen-d aṭas imusnawen ɣef lasbab-agi, munqa ssebbat-agi kulli, hedṛen-d fell-as. Acu n barka, yeɛni, mačči d, yeɛni, yesmeḥ lweqt di dqiqa ad d-nini kul ssebbat. Lmuhim, ilaq ad tili ssebba tban, ssebba tban, anda yella yiwen d ḍḍalem, iḍlem, anda yiwen yeǧǧa axxam-is complètement, anda yiwen yekkat, matalan, tameṭṭut-is, yettejraḥ, yettɛedday fell-as ɣef lḥerma-ines irkulli. D lasbab anda yiwen yezmer ad ikemmel ad iɛic yid-s. Winna, maɛlic, ma yella aberru. Yerbeḥ, Ccix, ad nkemmel, lḥaǧ i k-d-yennan si Tubiret. Wagi rubbama ad nuɣal ɣur-s, parce que ilaq ad d-nefk l'arkan u ccuruṭ. Je crois wagi d aseqsi ad nuɣal ɣur-s, Racid, axaṭer ad yawi lweqt rubbama aṭas, mačči ad d-nehder, am neqqar nekni l'arkan u ccuruṭ, axaṭer yella cwiya lferq gar lḥeǧ akked lɛumra. Ila ayen yellan di lḥeǧ, ula ḥedd di lɛumra. Am neqqar, matalan, lwuquf bi Ɛarafa ula ḥedd. Wagi d rrukn asasi di lḥeǧǧ. Wagi di lɛumra ula ḥedd-it. Imxalaf lɛumra, imxalaf d lḥeǧǧ. Ṭṭawaf ilaq ad yili. Ilaq ad nehḍer kulli acu yennan. Ilaq ad yili ṭṭawaf, ssaɛi bayn ṣṣafa wal marwa, ilaq ad yili. Wagi d ccerṭ asasi di lɛumra. Yiwen ilaq ad t-id-yawi, ma iruḥ akken ad d-ittuɣal sebɛ acwaṭ. Ilaq ad yili liḥram. Liḥram ur neqqar nekni ad yers llebsa-nni i ilaqen, ad ibdu lḥeǧǧ-ines, yiwen umekkan i ilaqen, ur yettekkes ara, yeɛni, llibas-agi alamma yekfa. Ṭṭawaf-agi d-nenna, yeɛni, ɣef Lkaɛba, ilaq kadalika ad yili. Ncallah ad d-nuɣal ɣur-s s ttefṣil di tedwilt ad d-ilḥun, ncallah. Uqbel ad tebdu tedwilt a Racida, ad nebdu s-is, ncallah. Yerbeḥ, ncallah. Faṭima, yella tecwal deg uxxam-nsen. Tislit, akka d-teḥka irkelli. Dima lecwal, ad neṭṭef qbel asiwel n Lilya, ad d-nuɣal. Lilya. Allô. Ar lxir. Naɛam. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Naɛam, aseqsi-inem. Aseqsi-inu, d acu lḥukm ccek ar wergaz ar tmeṭṭut? Ccek, yeɛni lbaṭel. Akken yeɛni tsemmiḥ-as i wergaz-agi. Yerbeḥ. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Ad d-nerr ɣef useqsi-inem ar deqqal. Ad nernu asiwel nniḍen ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Dima di tedwilt Tcerɛit d ddin, yid-wen Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i wakken-nni, ilmend ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen i tṣebḥit-agi n lǧemɛa. Aseqsi nniḍen, Remḍan, ar lxir. Axir. Axir, merḥba. Axir fell-awen. Naɛam, lxir. Xlak-id akked Ccix Remḍan. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix. Ayen akka, mi ara iṣeddeq bnadem lḥaǧa, i lemtel, ad tt-imni ɣef yemma-s neɣ baba-s, ma yeǧǧuz. Wis sin, mi ara iɛezzi bnadem abɛaḍ, ad yili yemmut yiwen yis yettilin, ma d ṣṣeḥ, ma d leḥram, ma ɛeddan 3 ayyam. Ilaq ara ttɛezziɣ, ma ɛeddan. Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, dɛan Rebbi. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nernu asiwel nniḍen. Nabila, ar lxir. Axir fell-awen. Merḥba yes-m, anɛam. Aseqsi-inem. Tcekkreɣ qbel ɣef l'émission-agi, ula acki-tt. Kem iɛuzz Rebbi. Allah yesselmek, ad cekkreɣ Ccix Burbiya. Kem iɛuzz Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ccix Burbiya, neɛni bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Tura ttwaxeḍbeɣ waḥed 3 snin ayagi. Wagini i d-ixeḍben tikwal ad d-yini zewǧeɣ, tikwal ad d-yini ala. Kul yiwwas amek ad d-yini, kul yiwwas acu ad d-yini, ad d-yini ẓer acu yuɣen. Mi d-qerbeɣ ɣur-m, ẓer, amzun xemmen-iyi lḥaǧa i kullec, mbeɛd ixdem-d rruqya kif kif, ulac acu yellan. Ṣebreɣ a ccix, ṣebreɣ, mbeɛd rriɣ-as akk iceṭṭiḍen-is, rriɣ-as kullec. Ccix, armi tura tasaɛet-agi daɣen kif kif atan yuɣal-d, i d-iqqar: "Semmeḥ-iyi, dayen. Beddleɣ, ad sen-iniɣ i uxxam-nneɣ, akka, akka." Toujours, a ccix, ulac acu yellan, tasaɛet-agi ur d-yusa, ur d-yenna acemma, mazal-it kan akka. Yerbeḥ. Ccix Burbiya, wigi d lǧiran-iw, ur d-usan ad d-inin dayen, semmeḥt-aneɣ, neɣ yella acu yellan. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu n lḥukm-ines, a ccix. Yerbeḥ. Yerbeḥ. Akked acu ilaq ad xedmeɣ, i leɛnaya-twen. Yerbeḥ, yerbeḥ Nabila, nefhem-d akken ilaq aseqsi-inem. Ali, ar lxir. Axir fell-awen, sawleɣ amezwar kan, kif i-sawlen, d'accord? Anɛam Ali, oui. Ccix, iǧaweb-iyi-d, mais ma akken isem-is, c'est-à-dire, ur fhimeɣ la question mliḥ exactement. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa kan. Nekkni, on est bien, la famille bien, atmaten très bien, gma, baba normal, nettemsefham, formidable. Lakin tameṭṭut n gma, tenna-yas i baba: "Ḥermeɣ-k, ḥermeɣ-k." Fehmeɣ, fehmeɣ. Umbeɛd, arǧu kan, semmeḥ-iyi. Umbeɛd, yemma tmudd-as iṣurdiyen s tuffra. Acu d-yewwi ccṛeɛ, est-ce que yeǧǧa? D'accord, d'accord. Iṣurdiyen. Anɛam, anɛam, tanemmirt a Ali, tanemmirt. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen i d-iwwḍen akka akid tura d imezwura. Bon, Faṭima, nniɣ-ak-d yella ccwal daɣen, tislit-nsen deg uxxam. Meqbel, axaṭer deg uḥric amezwaru. Ṣṣeḥ, tagi, dima wagi ad ihdu Rebbi lxelq-is. D ayen zbadnin, mačči d aseqsi, yeɛni, d-ibanen. Nabila, mačči d Nabila qbel, ccek ɣer wergaz d tmeṭṭut, Lilia. Ccek-agi tani min lwasawis wa min cciṭan, kun tabaɛ ccek. Aṭas n lathar i d-yusan, inna baɛḍ ḍanni ithm. Inna baɛḍ ḍanni ithm, ula qqaren yiwen ad itbeɛ ccek wa ḍan. Win itabaɛen ccek wa ḍan zik d lmucrikin, u Rebbi ilum-iten. Qqar-asen ccek-agi, ḍḍenn-agi, ɣef Rebbi déjà, qqar-asen wagi ur ttabaɛem ara, فهو من الشيطان. Tagi tamezwarut, leɣlaḍ, ama ad d-yas urgaz, ama s tmeṭṭut, di lɛirḍ surtout, di ccaraf, ur ilaq ara yiwen ad icukk, ma yella d lḥaǧa i d-ibanen, medden akk ẓran, atan iban, il prend une décision, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama akkagi kan, medden heddren tura aṭas irkelli, ur ttabaɛ ara yiwen ad yesteɣfer Rebbi subḥanu, ur ttabaɛ ara ccek, الشك من الشيطان. Wa ḍḍenn-agi, Rebbi yeqqar-d: إن بعض الظن إثم، إن بعض الظن إثم, tthuddu ixxamen, u d ddnub, u d lithm, ur ntabaɛ ara ccek-agi, wa ḍḍenn-agi kulli. Remḍan, neɣ Remḍan, Remḍan Susu. Nek ttṣeddiqeɣ ɣef baba-s d yemma-s, Lwalad iǧuz ad iṣeddeq ɣef baba-s, ɣef yemma-s, ncallah, ɣef ad nini nniya-ines, ɣef imawlan-is, surtout d lwalad, والولد من الوالدين, d ayen i d-ǧǧan d ṣṣadaqa-nsen, d ṣṣadaqa lǧariya, netta s lekmal-is d ṣṣadaqa n lwaldin. Ih, dderya d ṣṣadaqa n lwaldin, nutni i t-id-yeǧǧan, nutni i t-id-irebban, nutni kada. Donc, ayen ay sufɣen, il fait partie de ṣṣadaqa lǧariya, ncallah, ad yaweḍ, ncallah. Ini-ak Ɛezzi, nnig n 3 ayyam. Akka, llan kra d-yennan akka imusnawen belli 3 ayyam yettili, yeɛni, yiwen ad tɛezziḍ, ad truḥeḍ ad as-tiniḍ belli, yeɛni, ad d-yeǧǧ Rebbi lbaraka, ad t-yerḥem Rebbi, lakin aṭas i d-yennan iǧuz, ula ma yella ɛeddan 3 ayyam, iǧuz, xaṭer twalaḍ ṭṭhara, teẓriḍ ṭṭhara, tessawleḍ-as ur s-yeṭṭif ṭṭhara, ad twaliḍ après 3 ayyam, ad tɛezziḍ ulac walu fell-as, xaṭer wagi d awal ad s-tiniḍ, ad s-tiniḍ Rebbi yerḥemhum. Acu yellan wagi, ur yezmir ad d-yas aya neɣ ḥadit, ad k-d-yini ur ilaq ara ad s-tiniḍ akkagi i win أصيب بمصيبة. C'est pas possible. Parce que d dduɛa ad s-tedɛuḍ. Acu ad s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. D wagi ad s-tiniḍ. Ad sen-yeɣfer Rebbi, ncallah. Ncallah, iɣsan-nsen d iɣsan n ṛṛeḥma n Rebbi subḥanu. Donc, ulac wala fell-as. Maɛlic ad nɛezzi. Nabila, tamsalt-agi anda tt-id-ixḍeb uqcic-agi, azal 3 snin ayagi, tenna-k yernu d lǧiran, mazal zzwaǧ. Tura, i wakken lxiṭba ad teqqim amek i qqaren tura aṭas, yeɛni, imusnawen irkelli, yeɛni, mekruh, mekruh, mačči d leḥram, walakin ikerreh lislam ad teqqim lxiṭba, arǧu, mačči d wagi, tesɣezzafeḍ akkagi kulli, ttafan uguren, yiwen ad ihedder, mbeɛd yiwen yezmer ad yessexṣer lxiṭba-nni, ad d-kecmen ccayaṭin-nni d-nenna irkelli, wakken ad s-inin non, ilaq ad t-nezweǧ, aqcic-agi ur yettihin. Aɛeṭṭel-agi kulli, yeɛni, kerhen-t imusnawen aṭas, ula timetti taqbaylit, amek i ẓriɣ nekkini, si zik ur ttɛeṭṭilen ara lecɣal-agi, ad yexḍeb, mbeɛd ad iwali aggur neɣ sin neɣ tlata, ad xedmen lfatiḥa, ad rnun kra yegguren, ad xedmen tameɣra. Akka i ilaq ad yili, ma yella d yiwen yettɛeṭṭilen akkagi, ama acu ad texdem? Acu ad texdem? Tamezwarut, ilaq lwaldin-ines, axxam-nsen, ad hedren sérieusement deg axxam n wagi. Ad hedren akk sérieusement, ad walin ma yella llan wuguren, acu-ten, ad ten-kksen, uguren i llan. Ma yella d lxedma, ma yella d axxam. Ilaq ad truḥeḍ keččini, maɛlic. Maɛlic, maɛlic ad ruḥen, bac ad frun tamsalt am tagi. Xaṭer ttwaɛelleq akkagi. Muɛellaqa. U ttaɛliq-agi ilaq ad yili, ama, yeɛni s urgaz ama s tmeṭṭut, ur ilaq ara, bac ad iban yiwen abrid-is, bac ad iẓer est-ce que ad ikemmel neɣ ur yettkemmil ara. Xaṭer ɣur-neɣ akinin d imawlan n teqcicin i ilaq ad d-asen, Neṣṣeḥ, la lɛadat. D lɛadat. Walakin d lɛadat. Tamsalt-agi, maɛlic ad ruḥen. Maɛlic, axaṭer d tamsalt anda tettwaɛelleq tmeṭṭut. Tettwaɛelleq teqcict, mačči dans les circonstances normales. Atan, mara d-yas, mara d-yuɣal ar deffir. Ak yeqqar mara d lumuṛ-agi yettcukku zeɛma, rubbama d ssiḥr neɣ kada. Lameɛna uqbel ad truḥeḍ ɣer lumuṛ-agi, ilaq ad twaliḍ réellement sur lwaqeɛ-inek anda yella lmuckil. Af ayɣer? Ad thedreḍ, qbel ad nehder ɣef temsalt nniḍen, d tagi d tamsalt, ad nwali réellement ɣef ayɣer. Ma yella d ugur, ad nwali acu-t ugur-agi. Akka i texdem nettat, mbeɛd ad tegzem, ad tegzem, ad terǧu ad d-asen, ncallah, wiyaḍ nniḍen, lmektub. Ama ad nuɣal ɣer win n Ɛli, qbel ad nettu, Racida. Wagi aḥerrem-agi d-nenna, fehmeɣ aseqsi-nni-ines, afiɣ ur ǧawbeɣ ara fell-as, parce que nniɣ-d aḥerrem-agi ur yettḥerrim ara lɛebd ayen yellan d leḥlal. Ça veut dire, ayen i tewwi s, yeɛni, tamɣart-is, maɛlic, d leḥlal, nettat ad testeɣfer, d tameṭṭut-nni i iḥermen, ay yesteɣfren Rebbi sebḥanu, tislit-nni, ad tettub ɣer Rebbi sebḥanu, u aḥerrem-agi, nniɣ-d s lǧahiliya, u ad tuẓam 3 ayyam neɣ acu, ad tkeffer lḥint-agi-ines, hada ma kan. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, kečč i d-iqqimen yid-neɣ. Tanemmirt i kunwi imsefliden-nneɣ i ɣ-d-isawlen, kul wa s yisem-is. Qqimew di lehna d lxir, lǧemɛa tamerbuḥt, ncallah. Ncallah, amin. U ncallah, lǧemɛa ad d-yawin lbaraka, ncallah ad d-yawin laman, ad d-yawin lehna deg yexxamen. Ncallah Rebbi ad ikemmel ddin, ncallah, ncallah, d Lɛaziz lkamel. Ncallah ad nili d inigan kan n lxir, ur nettili ara d inigan n ccer. Ncallah imuḍan ḥlan. Ncallah win yetmennan taɣawsa, Rebbi ad tt-iqḍu, ncallah teqḍa, ncallah. Ncallah ad iḥrez Rebbi dderya-nneɣ. Ncallah win yesɛan dderya, Rebbi ad t-id-iḥrez. Amin. Ncallah ma yella tin ur yezwiǧen ara, ad tt-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Amin, ncallah. Ncallah wigad yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. U tella limam-nni temmut-nni, weltma-s, win i d-nehder fell-as, lǧameɛ n Iɣil Tazart, ncallah ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah s ṛṛeḥma-ines lwasiɛa. Ncallah ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma, ad yerḥem Rebbi lmumnin irkelli anda ma llan, am win yellan, yeɛni d lḥey, am win yemmuten, ncallah. Wassalamu ɛalaykum.